Hej, hej! Cześć kochani! Witajcie w kolejnym openingu Barbie! Do dzisiejszego openingu zaprosiłam kilka moich ulubionych laleczek. Hej! Cześć, cześć! Pomogą mi one w nakręceniu dzisiejszego odcinka. Razem z dziewczynami otworzymy dzisiaj specjalne saszetki dla Barbie, a w środku znajdują się akcesoria. Uwielbiam te małe akcesoria dla Barbie. A wy? Spójrzcie, są torebki, buciki. Są również takie akcesoria jak mydełka, okulary, popcorn. Ojej, wiecie co? Już się nie mogę doczekać. Dlatego co, dziewczyny? Otwieramy? Otwieramy! Woo! I ja też uwielbiam modne dodatki. Aha, super! Hej, ciekawe co w środku znajdziemy, co? Strasznie jesteś niecierpliwa. Zaraz otworzymy, no. Jesteście gotowe? Tak! No to w takim razie otwieramy pierwszą saszetkę. Już się nie mogę doczekać. Spójrzcie, są tutaj akcesoria, takie jak buciki, torebeczka. Jest to galanteria. Teraz wybierzmy laleczkę, do której te akcesoria będą pasować. Jak sądzicie? O, jest! Do mnie! Hurra! Uwielbiam być pierwsza! Chwali pięta. Hej, słyszałam, wiesz? Sorki, taki żarcik. No dobra, my tu gadu, a czeka saszetka do otwierania. No, dawać, otwieramy. No już, otwieram. Okej, no to pierwsza saszetka. W saszetce były dwie pary butów. Spójrzcie, są takie klapki wysokie, bardzo gladiatorki. Są również takie platformy w kolorze pięknym, pastelowym, fioletowym. Jest ażurowa torebeczka. Okulary. Bransoletka. I naszyjniczek. Teraz naszyjniczek. Ohoho! Taka kolia, spójrzcie. Bardzo mi się podoba. Co my mamy dalej? Mamy tutaj bransoletkę. Stylowa bransoletka w kolorze błękitnym. Są również okulary. Ojo, jakie duże! I jak się prezentuje? Super! No i oczywiście jeszcze torebeczka. Ciach! Oho, teraz to wyglądasz jak prawdziwa diwa Barbie. Oj, dzięki! Właśnie tak się czuję. A oto nowa ja. Okej, teraz czas na drugą saszetkę. Tym razem będą to dodatki galanteryjne. Spójrzcie, takie strasznie neonowe. Do kogo one będą pasować? Niech pomyślę. No oczywiście, będą pasować idealnie. W końcu ja! No to otwieramy.
W saszetce numer 2 jest torebeczka, naszyjnik, oba w takim neonowym, żółtym kolorze, paseczek i opaska, również w neonowym kolorze, okularki białe, smartfon, ale świetny, no i zegareczek i bransoletka. Całość pięknie się będzie prezentowała z Twoimi neonowymi, pięknymi włosami, prawda? A prawda? Oczywiście, że tak. No dobra, no to w takim razie ubieramy. Neonowa torebeczka. Oho. Pikowana. A la Chanel. Neonowy naszyjniczek. Oj, spadła Ci torebka. Ach, przepraszam, taka niezdara ze mnie. Ciach, proszę bardzo. Teraz założymy Ci piękne, białe okulary. Wyglądają jak talerze. Prawda? Ej, nie śmiej się, ja nic nie widzę, ja nic nie widzę. Żartowałam. Teraz opaseczka. Jeszcze paseczek. Będzie Ci idealnie pasował do Twojej jasnej sukienki. Oj, paseczek jest ekstra. Naprawdę. Rewelacja. I teraz oczywiście do rączki smartfonik. Proszę Pani. Jeszcze raz możesz sobie tweetować. No i oczywiście zegareczek i bransoletka. Pasują idealnie do Twoich okularów. Dzięki! Ach, i jak się czujesz, Barbie? Oj, czuję się rewelacyjnie, niepowtarzalnie. Widzę, że już całkowicie Ciebie pochłonęła ta komórka. Dobra, w takim razie otwieramy kolejną saszetkę. Co by tutaj wybrać? Tym razem otworzymy saszetkę z butami i torebeczką. I teraz do kogo by to pasowało? Pomyślmy. Tak, tutaj. Jest! Już myślałam, że będę ostatnia. Woohoo! Szybciutko, szybciutko! Otwieraj! No dobra, już otwieram. W saszetce numer 3 mamy również 2 pary butów, jedne na koturnie, to balerinki neonowe, a teraz druga para butów na koturnie. Taram!
Wow! Ale ekstra, spójrzcie! Są takie troszeczkę przezroczyste. Teraz czas na dodatki. Neonowy naszyjnik. Takie korale troszeczkę. Teraz oczywiście tak jak pozostałe dziewczyny. Okularki. Hej, te mi się już bardziej podobają. Torebeczka. I bransoletka. Oh, wow! To ekstra stylizacja, nie sądzisz, Barbie? Oj tak, najbardziej podobają mi się te buty. Ach, są rewelacyjne. No, przyznaję Ci rację, Barbie. A tymczasem przechodzimy do kolejnej saszetki. Tym razem otworzymy akcesoria. Co tutaj jest? Znajdźmy teraz laleczkę, do której te akcesoria będą pasowały. O, jest! Co, ja? Ależ ekstra! No to rozcinamy. W saszetce numer 4 znaleźliśmy takie akcesoria. Spójrzcie, jest popcorn. Miam, miam, jaki pyszny. Jest czarna torebeczka pikowana i różowa kosmetyczka lub taka torebeczka kopertówka. Jest czarna bransoletka, wisiorek z napisem Love, szczoteczka, lakier do paznokci czerwony i szmineczka. Przymierzamy. Najpierw naszyjnik Love, ale jest ekstra. Dalej torebeczka czarna, pikowana. Pasuje Ci do stroju, naprawdę. Zakładamy również bransoletkę, też czarną. Ciach, ekstra. Jest również szczoteczka. Ojciu. Można ją rozczesać włosy. Na pewno Ci się przyda. No jasne. Ja zawsze przy sobie noszę szczoteczkę. Jest również kosmetyczka i szmineczka. I już jesteś wyposażona od stóp do głów. Ale ekstra! Jaki super zestaw! I to wszystko? No nie! Spójrz! Jeszcze jest czerwony lakier do paznokci i oczywiście popcorn! Uwielbiam popcorn! No to zajadaj! Czuję się jak w kinie. Hej, a czy ja mogę spróbować? No pewnie! Dalej, częstuj się! To w trakcie, jak dziewczyny jedzą sobie popcorn, my sobie otworzymy kolejną, przedostatnią saszetkę. A to jest... Tadam! Kolejne buciki i torebki. To co? Otwieramy! Hej! Ale najpierw musimy zobaczyć, do kogo będzie pasować. Do kogo by tutaj pasowało? O, tutaj! No nie, teraz, jak miałam jeść sobie popcorn. No chodź, szybciutko.
W zestawie numer 4 mamy również butiki. Są takie czerwone botki. Są balerinki fioletowe. Jest również piękna różowa torebeczka w kształcie serduszka, bransoletka oraz okularki. Oj, te są rewelacyjne. Dobra, szybciutko przymierzamy, Barbie, chodź. Balerinki, ale i dzisiaj nie przymierzę raczej. I botki. W takim kolorze czerwonym, neonowym. Wow, są rewelacyjne. Teraz naszyjniczek. Taki czerwony. Oj, ten mi się podoba. Piękne okulary. Wow, spójrzcie. Szok. Sama bym chciała takie mieć. Bransoletka. I torebeczka różowa. Wow, Barbie! Ale masz ekstra stylizację. Dzięki! No i czas na ostatnią saszetkę. Hej, a czemu zawsze ja jestem ostatnia? Oj tam, oj tam. Ale zobacz, jaki masz super zestaw. W ostatniej saszetce mamy iście wakacyjny zestaw. Spójrzcie. Jest plażowa torebeczka Malibu Beach. Jest woda. Aparat. Olejek do opalania. Okulary srebrne. Zobacz, takie lustrzanki. Słuchaweczki. Naszyjniczek i bransoletka. No, w końcu nam przyszła pora. Zaczynamy od słuchawek. Ale różowe ze znaczkiem Barbie. Teraz wakacyjny naszyjniczek z konikiem morskim. Oczywiście okulary, lustrzanki. Ale są ekstra, co? Wszystko w nich widać. Nawet mnie. Halo? Okej, teraz oczywiście torebeczka. Ciach. Wow. Jeszcze musi być bransoletka. Koniecznie. O. Balsam do opalania wkładamy do torebki. Ciach. I wodę również. Ciach. I jeszcze został nam aparat. Można sobie zrobić selfie. Wow, teraz masz prawdziwy wakacyjny zestaw. Uwielbiam wakacje. Wszystkie saszetki już otworzyliśmy. Zobaczcie, jak świetnie prezentują się wszystkie laleczki. To były ekstra akcesorie. A Wam, który zestaw najbardziej się podoba? Piszcie mi w komentarzach. Czy zestaw numer 1, plażowy zestaw numer 2,
Zestaw numer 3 prawdziwej fashionistki. Neonowy zestaw numer 4 z białymi okularami. Zestaw numer 5 z popcornem oraz świetnym naszyjnikiem Love. Czy zestaw numer 6 z obłędnymi okularami? Co? Piszcie w komentarzach, bardzo jestem ciekawa, który zestaw najbardziej Wam się podoba. Jeśli chcielibyście, bym pokazała Wam całą kolekcję moich akcesoriów dla lalek Barbie, zostawiajcie łapkę w górę. Jeśli pod tym filmem będzie 1500 łapek w górę, pokażę Wam całą kolekcję, a naprawdę jest ona bardzo duża. Ej, no i oczywiście piszcie w komentarzach, czy mam otworzyć więcej zestawów z lalkami Barbie. Subskrybujcie nasz kanał, ponieważ wkrótce pojawią się nowe zestawy i nowe bajki z lalkami Barbie. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, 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 pa!